Hnub no so hauj lwm na, ces los tsom noog rau sawv daws tau saib thiab tsom aub sawv daws tau saib na. No yog tus coob zoo na, coob hav zoov quaj tiag tiag, plhis plaub lawm na, nyuam qhuav plhis plaub yuav luag teeb no. Tus no yog diab dag na, diab daj, diab dag na, daj kuj yog nws daj daj thiab txawj dag cov tuaj ces mag thiab na. Tus pem no tus vuam yij na, quaj kawg thiab tab sis plhis plaub thiab na, plhis plaub ces tsab tw tas li no. Qaib dib na, qaib dib na, lau qaib qus, ntaus poj qaib Hmoob ces tshwm nyom qaib dib xiav nqaij no, qus tas tas li, xiav qaib qus mas qus tiag tiag na. Nyuam qhuav muab ntes coj khi kiag no xwb na. Aub na, qhuav mus los, npua xa teb yog no taub hau no na. Tej yawg no taub hau, yawg ntawm no thiab na. Ob yawg no, nej saib seb tus twg ntxim haib tshaj na. Nej ntsia aub xwb mas tej zaum tsis paub na, nej ntsia tus twg haib tshaj ob tug no na. Nej ntsia ntxim tus twg yog tus phaj ej. Nyas, nyas. Tus no hu yawg Phaj Nyas no. Tus no yog Tuam Leej Kav no, Tuam Leej Kuab tus Tuam Leej Kav no, tus no yawg Phaj Nyas na. Yawg Phaj Nyas no, hu yawg Phaj Nyas, yawg no hu yawg Tuam Leej Kav, hnub no nyob ua tsev. Txiv laus los no, txiv laus nyuam qhuav los. Cov nyiam nyiam aub caum npua teb, aub ploj ntsej muag tas, caum cim no. Tus uas me me aiv, nej saib kuv cov clip no nej pom lwj lwj kav ib sab ntawd ces npua muab tom ces tsis nyob na, tus ntawd na. Tau npua ntau los yeej tau, yeej xiam aub thiab na. Tus ntawd tsis nyob na, ces tus uas txiv txheeb txheeb ces yog kwv coj pais puag nram zos xwb na, tus tshauv tshauv, tus xim kas fes na. Tus ntawd yog tus thawj number ib ces tus ntawd tsis nyob na. Ces tus ntawd mus nram zos lawm na. Ces hnub no nyob ua tsev xwb na. Kuv ces tsev ces kuv ua kuv li no xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis muaj nyiaj ces yus lam ua yus li no xwb na. Ka los yus lam ua yus hnub no so hauj lwm ces ua tsev tso aub nej saib na. Nquag tiag tiag na, tus no ces npua thiaj xa taub hau no, xa nquag tiag tiag, tus txheeb txheeb tod. Tus no nquag tiag tiag na tus no. Li, tus dub no, nws tseem mos heev es nws tsis tshua tau paub tab na, loj xwb tseem mos heev na. Caum thiab tab sis tsis tshua nquag na tus no. Tus txheeb txheeb no ces nquag tiag tiag, sim neej no coj mus hav zoov ces tsis lam pom tus txheeb txheeb ntawd na. Lam tso rau sawv daws saib na, hnub no nyob ua tsev xwb ces lam tso rau sawv daws tau saib. Tus no npua tom tuag los tuag, tiv zoo tiag tiag tus no. Yog hnov tiv ces suab loj suab zoo tiag tiag na, hnov tiv ces yeej meem lawv qab xwb na. Pab phej aub loj peb pab phej aub Hmoob aub caum xwb ces tus no thib ib li os, loj nplaig dub nciab. Tus no keej sib tog heev thiab na, tus no ces tsis muaj leej twg kam tso tom kuv tus no li thiab na, hais txog qhov keej sib tog keej txhua yam li. Tus no ntxhiab cua na, tus no ntxhiab hneev taug yus sab deb si, tus no nyob tej roob siab siab mus yos ntxhiab cua ces tus no thib ib li na. Ho tus tshauv tshauv uas kas fes ces ntxhiab hneev na. Phas Nyas na, Phas Nyas lub taub hau tseem lwj lwj kas na. Npua xa teg yawg taub hau ntsia nkaus yawg, xa nws yawg mos thiab yawg tawm plaws na yawg no. Yawg Tuam Leej Kav thiab yawg Phas Nyas no, ob yawg no na. Yawg no yawg Lij, Lam tso no sawv daws saib na tsoom phooj ywg na, txhob xav li cas na.